Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: خرج النبي, цхьана дийнахь пайхамар тӀекхочуш цхьа нахана, على رهط من أصحابه. Делан элчан асхьабаш хуьлу хойшина Ӏаш, Дела реза хуьлда царна массарна а. Делан элча царна тӀекхочуш, Ӏалайхиссалату вассалам. يضحكون, бела а буьйлуш, къамел деш хуьлу-кх уьш. Цхьацца къамелаш а деш, бела а буьйлуш, самукъадолуш Ӏаш хуьлу-кх уьш. Ткъа Делан элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: لو تعلمون ما أعلم, шена хууш дерг шуна хаахьара, ма кӀезиг доьлур дара шу, ма дуккха а доьлхур дара шу, олу. Аллаху акбар. Шена хууш дерг шуна хаахьара, ма дукха доьлхур дара шу, ма кӀезиг доьлур дара шу, олу. Иза олий, пайхамар дӀавоьду, Ӏалайхиссалату вассалам, юуш белха буьйлу-кх, гӀийна болуш боьлху. Дала хӀун олу хаьий пайхамаре? Я Мухьаммад, олу Дала пайхамаре. ЧӀогӀа къамел ду и, да. لم تقنط عبادي, олу. Оцу сан лайш бац, цаьрга Делан къинхетамах дог хӀунда дуьту ахь, олу. Биритан шу ма дац цунна, олу. Делан элчано хӀун до? Сихло хьан вогӀу, юха царна тӀе вогӀу. أبشروا, Дала боху шега, хӀун боху? أبشروا, кхаъ бу шуна, кхаъне хила. Шайн дела а дела, шайн дист хила. سددوا وقاربوا. Дукха тӀех довла Ӏамалш ма е, дукха мел Ӏамал ма е, юкъановкъа Ӏамал е, средний Ӏамал е. Тоьар ду шуна, олу-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу Дала иштта боху ле. Олу-кх. Муха хета? Алхьамдулиллах.